Bugün ne topluyorsunuz İlke? Hatmi çiçeği. İlkbahardan yaza geçişi müjdeleyen hatmi çiçekleri. Yazın bütün bitkiler sararmış ve kurumaya yüz tutmuşken hatmi çiçekleri 2-2,5 metrelik boylarıyla dimdik ayakta durmaya, sıcağa direnmeye devam ediyor. Hatmi çiçeklerini, taç yapraklarını topluyoruz. Kurutup çayını demliyoruz. Özellikle geçmeyen öksürüklerde kaynamış sütün içinde 1-2 dakika beklettikten sonra süzüp içtiğimizde, bunu 2-3 gün günde 2 defa devam ettiğimizde öksürükten eser kalmıyor. Biz her yıl bu hatmi çiçeklerinin taç yapraklarını toplayıp kurutuyoruz. Öyle ki artık bu hatmi çiçeklerinden sarma bile yapanlara rast geldim. Bunlar hatmi çiçekleri. Bir de gül hatmiler var. Onlar taç yaprakları daha derin, daha bir böyle güle benziyor. Bunlar doğalda kendiliğinden yetişen hatmiler. Evet, boyu 2,5 metreye kadar çıkıyor bu arkadaşın. Zaten buradan da belli oluyor. Seni geçiyor, evet. Evet, boyları artık yeterince uzamış. Şu anda da tohuma durmuş. Biz birazcık geç kaldık ama yine de yakalamak için doğaya çıktık. Şurada güneşten alabilecek misin bilmiyorum. O orada güzeli var, evet. Evet, ben şöyle bir tırmanayım. Şunlar da tohumları değil mi? Şunlar, evet, ben şunlar. onlardan da toplayacağım. Mesela benim köyümde bu hatmi çiçekleri çok fazla yoktu. Ben doğada gezdiğim yerlerde bulduklarımı ata biraz bizim bahçede de çıkmaya başladı. Geçen sene gittiğimde gördüm. Bu şekilde topluyoruz. Ben şu yeşilleri de çıkartıyorum. Öyle seviyoruz. Çayını o şekilde demliyoruz. Çayı güzel oluyor ama bunun. Evet. Dediğim gibi reçeli yapılıyor. Sarması yapılıyor. Rastladım sarmasını da yapanları. Deneyeceğim. Ben yapmadım. İlk defa bir deneyimleyeceğim. Müziği de yapılıyor bunun. Evet. Müziği de Barış Manço'ya evet. ilham olan hatmi çiçekleri, tıbbın babası Hipokrat'tan beri kullanılan, ayakta duran hatmiler. Biz de biraz geç kalmamıza rağmen bu güzellikleri yakalamak için yine çıktık dağlara, taşlara. Buradakiler bize yeter ama. Yeter, bize yeter. Bizim için çok sorun değil. Geçen seneden de, yani şöyle de bir şey var. Arı vardı. Korktum ya. Bitki çayları bir yıl bitkiler durmak zorunda. Şifalı aromasını ancak muhafaza edebiliyor. Fakat sizin korumanıza bağlı biraz da. Cam kavanozlarda beklettiğimizde ne renginden taviz veriyor ne de tadından, şifasından. Gölgede bir dolap içinde cam kavanozda beklettiğimizde hiçbir zarar görmüyor. Fakat aktarlarda, dışarılarda tabii güneşin altında durursa zaten rengi de kalmıyor, şifası da kalmıyor. Dolayısıyla muhafaza ederken de cam kavanoz kullanmamız gerekiyor ve gölgede bekletmemiz gerekiyor. Evet, hatmi çiçekleri doğada böyle kendiliğinden çıkıyor. Keşke peyzaj yaparken bahçelerde, parklarda da bu uzun ömürlü hatmi çiçeklerini kullanabilsek. Oo, bunlar çok güzelmiş. Evet, biraz dağdan taştan indik. Bakın, rengi çok güzel. Bunların birçok renkleri var. Beyazı var, koyu bordo renkler var. Fakat bizim yöremizde kırda yetişen hatmiler. Pembe diyelim evet, biz bunu. Yani gül pembe. Gül pembesi. Ama gül hatmisi farklı. Bunlar hatmi çiçekleri.
Bak bu daha yeşil kalmış. Gölgede kalmış biraz. Bizim buraların sıcağına zaten hatmi dayanacak gibi değil ki. Ne hatmi dayanır ne de başka. Bakar mısın, her yer kupkuru, kurudu otlar. Biz yakalayınca... Tohumlarından biraz alıp köye götürelim mi bunların? Ne Götüreceğiz, diyorsun? evet. Çok sipariş aldım bunların tohumlarından. Henüz bunların tohumu tam aşamaya gelmiş midir? Olmuş, evet. Bak, tohumlarını da göstereyim. Evet. Keşke bir peçetem olsaymış. Şöyle koyuyorum. Alırız oradan biz. Evet. Ben şöyle de çıkacağım Hiro. Yukarı mı? Evet. Şunları da alalım, bak orada da var. Dediğim gibi bu gerçekten hatmi çiçekleri öksürüğe geçmeyen öksürükler için şu birebir şifa kaynağı. Kaynatabilirsiniz de. 2-3 dakika kaynatıyoruz en fazla bitkileri. Sütle demliyoruz. Yine isteyen 4-5 dakika kaynatabilir. Sütle kaynadığında çok daha etkili olduğunu İbrahim Saraçoğlu da söylüyor. Geçmeyen öksürüklerde, bronşitlerde bu hatmi çiçeğinin şifasından mutlaka faydalanalım. Gelelim mi? Şurada bak. Tamam, 3 oraya da metreye gidelim. kadar Oraya da gidelim. yükselmiş bir hatmi çiçeğimiz var. Boya bak şuna maşallah. bakar mısın? 3 metre resmen. Evet. Bunun tohumlarını şöyle... Çok sipariş aldım hatmi çiçeği tohumu. Gittiğin yerlerde bana getirir misin diyen arkadaşlarım. Ve köyüme de bunları gittiğimde gerçekten birçok yere ekeceğim bakalım. Aklıma geldi şimdi toplarken. Dağlara, taşlara elime bir çapa alıp gömeceğim. Şuradan geçiyorum. Gel bakalım. O 3 metreyi de geçmiş o. Bakar mısın? Ya video kameramanlık da zor işmiş be Zelike. Zordur tabii. Her şey zor. Her işin bir zorluğu vardır Hiro. Dur şuradan alttan çekeyim. Evet. Şarkılara konu Bunun olan pembeleri çok güzelmiş. hatmi çiçekleri, gül hatmiler. Bakın böyle oluyor tohumlar. Tohum dolu ya mübarek. Ya, yalnız geçen seneki gördüğüm yerde yoktu. Bu sene de farklı bir bölümde olmuş. Yani yer değiştirmiş resmen. Değil mi Hürol? Tohumlarımız. Dur öyle bir bakalım. Şöyle bir netlesin. Şöyle güneşte. Evet. Tohumları bu şekilde. Bunların her birinden herhalde bir tane bitki çıkıyor. Evet. Şunları da al. Gel bak. Sepeti doldurduk. Bize yeter. Bize yetecek kadar hatmimizi bu yılda Temin ettik, topladık. Yani. Doğada, kendiliğinde, şuracıkta çıkıveren. küçücük bir alandan işte. Evet, hatmilerle kışın 20-30 demleme kadar vardır orada. var. Bak şimdi göstereyim nasıl demleyeceğiz. 1, 2, 3. Şöyle. 4, 5 tane en fazla. Bunları kaynamış bir fincan suyun içinde 5-6 dakika en fazla bekletiyoruz. Süzüp afiyetle içiyoruz. Şu misafirleri de buralarda bırakayım. Evet, Benim eve böcekleri ne gelince, yaptı? Eve evet. gelecek bunların hepsi. Çok şey yapıyorum. Balkonda biraz üzülüyorum. güneşe serelim. Öyle yapıyorum zaten. Fakat yine de yerinden ettiğim için onlara üzülüyorum. Onun için daha dikkatli oluyorum. Böcekler kendi yöresinde kalsın. Şurada da var. Şöyle dedi. O zaman biz bu videomuzu burada sonlandıralım. Kısacık bir video olsun. Hatmi çiçekleriyle sizlere de güzellik sunalım dedik. İstersen bir manzara göstermek ister misin? Manzaramızı da gösterelim tabi. Allah'ım şunun güzelliğine bak. Böyle güzel manzaralı bir yerden topluyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bunlar da hatmi çiçeğinin tohumları. Çok güzel bir örnek. 3 metre kadar var bu hatmi.